Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul, Mai y 10. Ni ddechrau gyda gair o ras. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr, mewn parch a chariad yma nawr. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni. Amen. Geiriau neu ddywediadau o lyfr Diarchebion sydd gyda fi heddi fel adnodau, fel testyn. O'r 3 bennod, cadw ddoethineb a phwyll. Yna cei di rodiod y ffordd yn ddiofal. O'r 12 bennod, yn ffordd cyfiawnder y mae bywyd, ac yn ei llwybrau hi, nid oes marwolaeth. Ac yna o'r 5 bennod, ystyria ffordd y bywyd. Swm a sylwedd y geiriau hyn yw fod yna ffordd gywir a ffordd anghywir, a bod y rhaid i dyn ddewis ar ba un o'r 2 ffordd mae am deithio. Dwi'n hoff iawn y geir yma nifer ohonoch chi'n gwybod, a dwi'n cofio cyrraedd y mewn blwydd yn 17 a ffili aros i gael mynd ar car allan, mai ostyn allegro oedd e. Roedd rhaid i'n had ffrwyno tipyn arnau wrth o nysgu yrru. Ac roeddwn i'n rhy hyderus, falle, gan fy mod i yn gyrru tractors y wern ar y ffordd ers blwyddyn cyn hynny. Mi ges i syniad pa mor rhwystredig oedd pethau iddo fe wrth fynd trwy'r un profiad fy hunan o ddysgu'r bechgyn i yrru. Ond mae nifer o'noch chi wedi cael yr un profiad dwi'n siŵr. Nawr, all neb yrru car heb ddysgu y ffordd iawn. A mae cyfraith gwlad yn gofalu bod un yn gwybod y ffordd iawn. Rhaid i'r gyrrwr newydd astudio'n fanwl a dod i wybod yr highway code a dysgu'r ffordd i yrru'r car. Yn wahanol i'n nghyfnod i, mae yna brawf theori ar wahân nawr wrth gwrs, a chi'n swoto ar ei gyfer e. Dysgu gyrru y ffordd iawn. Ond yw hyn yn wir am fywyd? Nid hap a damwain yw cerdded ffordd cyfiawnder, nid mater o lwc yw i, ond mater o ddysgu. Ac yma i fywyd ei lyfr sy'n dangos a dysgu'r ffordd i gerdded i ni. Mae'n dweud fod bywyd fel drefo car, meddech chi. Ddim yn hollol. Ddim yn hollol, ond mae yna rhyw bethau allwn ni ddysgu, ac sy'n werth i ni sylwi arnyn nhw yn hyn o beth. Yn y lle cyntaf, mae yna gerstic, heblaw o'r car automatic, da chi wrth gwrs. Ond rhaid dysgu ar gar gyda gerstic os am gael gyrru pob math o gar. Hwn mae'n debyg sy'n peri fwyaf o drafferth i'r gyrrwr newydd. A rhaid ei ddysgu fod y gers i gyd a swydd wahanol iddynt. Yn fynyddu a roedden nhw'n rhifo 1 i 4. Mae 5 a 6 ar bob car bron erbyn hyn. Mae'n ti gyd yn yr un bocs, ond mae gyda nhw swyddi gwahanol. Mae 1 yn araf a chrif yn cael ei ddefnyddio i gychwyn symud y car. Mae 2 yn golygu cyflymu ychydig wedi'r symud. Mae 3 yn gwneud i chi symud ymlaen yn fwy llyfn ac yn cynnyddu'r acceleration. Mae 4 yn eich symud yn gyflymach eto ac yn ddirwystyr. Ac erbyn heddiw mae 5 a 6 yn cael ei defnyddio i symud yn llyfn ac arbed tanwydd. Dyna'n fras a braidd yn aniben swyddogaeth y gers yn y car. Yn aml fe geir yr anghyfarwydd, y gyrrwr newydd, yn ceisio neidio o 1 i 4. A'r hyn sy'n digwydd wrth gwrs yw bod yr injan yn stolio. Chi ar stop, ar y gyrrwr newydd mewn penbleth. Mewn penbleth, oherwydd ei fod wedi ceisio symud rhy gyflym, cyn dysgu. Cadw bwyll, yna cei di rodiod y ffordd yn ddiofal. Ond nid un o wersi mawr bywyd yr unigolyn a'r eglwys yw hon. Mewn gyrru modur, dos na ddim shortcut o 1 i 4. Ac fel dwi wedi awgrymu droion, nid oes shortcut mewn bywyd na phrofiadau cymleth bywyd chwaith. Ydych chi'n dweud bod chi'n gwybod ac yn deall cymaint am fywyd yn ddeunawd weder a gyrru chi erbyn hyn? Ond mae dyn yn ddiamynedd wrth gwrs.
yn ddiamynedd gyda Duw ambell waith. A mae hyn yn wir yn ystod y cyfnod anodd y buom ynddo yn diweddar felly. Pam naw na Duw hyn a'r llall? Pam yr oedi? Ar yr adegau hynny fe ddylem gofio yr hyn adroddiad ar y felinau Duw, the mills of God grind exceedingly slow, but they grind exceedingly small. Bu adeg yng Nghymru pan oedd yr eglwys yn mynd yn top ger. Ei hawdurdod yn fawr, ei chysgod ar holl weithgarwch yr ardal, pob sedd yn llawn ar eglwys yn cerdded ymlaen yn gyflym. Ond heddiw, ein ni'n byw yn dyddiau y loger. Pan mae cerbyd yn ceisio amlusgo trwy dir anodd yn llawn anawsterau, newid lawr i'r loger yw un fe. A dyn ni wedi dysgu gwerth hyn. Gan gofio fod rhaid symud o un ger i'r nesaf, cyn cyrraedd cyflymder y top ger eto. Da o beth i ni gofio hynny. Yr ail beth i'w nodi ar y car yw'r brec. Dyw hwn falle ddim yn rhoi cymaint o draffaeth ar gerstig. Fe wir y dysgwr, ond iddo roi droed ar hwn y bydd y cerbyd yn aros. Os tybia fod rhyw berygl neu rwystyr o'i flaen, mae'n gwasgu'r pedal ac fe saif y car. Os bydd y gyrwr yn credu iddo gymryd tro anghywir, mae'n gwasgu'r pedal i sefyll yn hytrach na chario ymlaen ar y ffordd anghywir honno. Chi'n gweld i fi mynd? Mae yna adegau mewn bywyd pan ddylai nifer ohonom fod wedi gwasgu'r brec wrth fynd lawr y llwybr anghywir, fi fwy nag unwaith. Am o'n i mae'r cydwybod yw brec y corff dynol, neu frec yr ymenydd yn fe. Os ydych chi wedi darllen y llyfr ac yn gwybod y rheolau, fe ddaw'r cydwybod i'ch atgoffa i wasgu'r brec a diolch amdano. Rhan bwysig ac angenrheidiol yw'r brec, y gallu sefyll ac edrych. Mae hyn yn dwy'n i gofeirio'r proffwyd Jeremia i'r bobl, sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch. Sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch. Roedd Jeremia yn gweld y bobl wedi cymeryd cyfeiriad anghywir, a mae'n gweiddi stop arnyn nhw. Ond nid oes angen y wers hon yn ein byd ni heddi. Ond nid oes angen ymarfer hyn yn ystod y flwyddyn gythryblus yma. A mae hyn y wir amdano'n fel unigolion hefyd. Mae eisiau gweiddi stop uwch ben ambell un ohonom ninnau hefyd. Ni bobl y rhithro di-ystyr. Ond ni dyna sydd wedi'n harwen i'r cyflwr enbyd yr ydym ynddo. Fe ddangosodd y cyfnod o ynysu i ni beth oedd yn bwysig a beth oedd angen i wneud. Pan fydda i'n ceisio torri coedyn, neu garreg ar gyfer i'w waith yn y tŷ, fe fydda i ambell dro neu dorri rhy hir neu rhy fyr, ac fe daw cyngor fan had yn ôl i mi. Oedd e'n sa'r cod wrth gwrs, mesur ddwywaith, torri unwaith. Cyngor i mi ddefnyddio'r brec yn lle brysio'n fyrbwyll wrth gwrs. Yn y car hefyd mae yna liw, y steering wheel, yr olwyn sydd yn lliwio chyfeirio'r car. Ydy'r gyrwr newydd ysgu trafod hon, neu fe fydd yn crwydro yma thraw heb gyfeiriad cywir. Mae'r un mor bwysig bod gennym ninnau gyfeiriad i'n bywyd. Cyfeiriad mewn rhodio sy'n troi tramp yn bererin. A tramps ar ein hewlydd yn bethau prin iawn erbyn hyn yn diwn nhw delwedd sy'n prythu'n i'r gorffennol. Ond dwi'n cofio rai pan o'n i'n grwt bach. Oes, mae llai o dramps ar hewlydd Cymru. Ond mae mwy nag erioed falle o dramps ysbrydol. Pobl heb gyfeiriad na phwrpas yw bywyd. Y ffaith yn bod yn defnyddio steering wheel bywyd sy'n ein cadw rhag mynd i ambell le ac yn ein cyfeirio i lefydd eraill. Twist modern ar hyn falle yw'r hyn sydd yn dod yn boblogaidd ar ambell gar erbyn hyn, sef botwm ar y car sy'n dweud wrth y gyrwr os ydy yn crwydro o un lôn i'r llall. Hynny yw mae'n ei rybuddio ei fod yn crwydro oddi ar y llwybr mae ei fod arno. Mae'r feature yma ar gael i ni mewn bywyd hefyd wrth gwrs. Y Beibl maen nhw'n galw fe.
Fe wnaeth hwnnw ddweud wrthoch chi, os ydych chi'n crwydro oddi ar y llwybr, yr ydych chi fod i ddilyn. Na un peth arall dwi wedi adael tan y diwedd, a'r peth pwysicaf i'r dysgwr mewn ffordd oherwydd heb hwn o popeth arall yn ofer. Rhaid cael yr allwedd, yr ignition key. Chydig flynyddoedd yn ôl, fe fyddwn wedi dweud rhaid troi yr ignition key, a mae hynny'n wir yn y mwyafrif o geir o hyd, ond mae yna rai ceir erbyn hyn fodd bynnag lle chi'n pwyso botwm i gychwyn y car. Ond mae rhaid i'r allwedd fod yn y car wedyn, cyn i hwnnw weithio. Y pwynt dwi am wneud yw fod rhaid cael bywyd yn y modur. Llonydd yw'r peiriant heb hyn, a dyw e'n dda i ddim. Mi all fod y model diweddaraf yn shine i gyd. Gall y gyrwr fod yn gwybod y rheolau i gyd, ond heb fywyd yn y peiriant. Aeth e ddim un yma. Llonydd a marw yw nhw. Rhaid troi'r allwedd i roi bywyd yn y peiriant. Ac onid yw hyn yn gymaint ffaith yn ein bywyd ni hefyd. Ofer pob cynllunio heb ysbryd i'n byw hai. Ac gen i gof plentyn y bydde gyrwyr flynyddoedd yn ôl yn dueddol o ffriwylio lawr y tyle. Chi'n cofio hynny? Allech chi fynd i dop tyle Capel Seion a ffriwylio lawr am yn tŷ ni yn y mans, ond yna roedd y tir yn codi wrth fynd lan hewl di. Ac roedd yn rhaid tanio'r injan, rhoi bywyd yn y peiriant, er mwyn cyrra'r gartre. Pan ych chi'n ffriwylio, mi allwch chi ymddangos fel pob car arall, ond ni chyrhaeddif gartref, heb y beth byw yno. A dim ond ar ei lawr y gellu ffriwylio. I ddringo elldydd serth bywyd, rhaid cael bywyd yn yr enaid. Ar y wahân i'r dysgu ymarferol, mae rhaid i yrwr newydd ddysgu am eistroli rheolau'r ffordd. Llyfr yn llawn o'r do's a'r don'ts, ac yn llawn o wybodaeth am yr arwyddion ffyrdd a welwn wrth deithio'r hewlydd. Un o'r enwau cyntaf ar ddilynwyr Crist, os cofiwch chi, oedd pobl y ffordd. Ac mae'r rheolau'r ffordd honno hefyd. Does dim amser gen i sôn am holl reolau'r ffordd fawr. Ond dwi am gyfeirio ti yn rheol neu ffactor bwysig. Y llinell wen ar ganol y ffordd. Dweud ma hon fod un ochr yn ddiogel i deithio arni, a'r ochr arall yn beryglus. Yn yr un modd mae ffordd o fyw sy'n reit a ffordd o fyw sy'n wrong hefyd. Nid ni benderfynol lle roedd y llinell wen ar y ffordd i fod. Yr awdurdodau a'i gosododd yno. Yr unig ddewis i yrwr modur yw i pharchu neu hanwybyddu. Ni chaiff ei newid hi o gwbl. A felly'n union rhwng y da a'r drwg. Awdurdod a'i gosododd, nid confensiwn, cymdeithasol, nid ffasiwn, na ffansi dynol. Os bydd y gyrwr yn anwybyddu'r llinell wen, mae'n peryglu fywyd ei hunan, ac yn peryglu bywyd arall hefyd. Felly mae mewn cyd-fyw a phobl. Digon i'w dweud fod un afal drwg yn peryglu'r falau i gyd. Mae un aelod hunanol ac anestyriol yn peryglu y gymdeithas gyfan. Cofiwch hynny. Mae'r llinell wen yno ddydd a nos, ac felly mae'r llinell wen ar e trwy fywyd hefyd. Mewn tywyllwch a goleuni, mewn llawenydd a thristwch, mewn gwlad a thref, yma yng Nghwm Gwendraeth ac ym mhob cwm a thref arall. Gall ffasiwn, arfer, confensiwn a thraddodiad hyd yn oed newid, ond erys y llinell wen. Y ffordd iawn a'r ffordd rong. Mae'n deg gofyn i ni gyd ystyried geiriau'r gŵr doeth yn llyfr y Diarhebion. Ystyria ffordd y bywyd, oherwydd yn ffordd cyfiawnder y mae bywyd, ac yn ei llwybrau hi, nid oes marwolaeth. Cadw fo'i thineb a phwyll. Yna cei di rodio yn dy ffordd yn ddiofal. Er mwyn enw. Amen. Gawn ni weddio.
O arglwydd yn Duw, rydym am ddyfod yn agos atat trwy yn harglwydd Iesu Grist. I ofyn am dy gymorth, i ddilyn esiampl fawr Iesu mewn gwasanaeth a gweddi. Cyffeswn ger dyfron na fyddwn yn gweddio mor gyson ag y dylem, yn bod yn eog o geisio byw fel eglwys yn ei nerth yn hunain. Dylwn ni weld o'r newydd, na allwn frwydro yn erbyn yr argyfwng sy'n bodoli, heb ein bod yn barod i blygu'n wylaidd wrth dy draed, ac erfyn arna ti, ddeffro'n calonau, a rhoddi dy fywyd trwy dy eglwys. Glanhad eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef poenau bywyd, boed hynny'n gorfforol, yn feddyliol, yn emosiynol neu'n ysbrydol. Cofiwn am y rai sy'n dioddef poen cyson yn ddyddiol, ac yn cael bywyd yn anodd ei fyw. Mae ti'n gwybod yn iawn pa bryd y byddwn yn mynd i mewn i ffwrnais dioddefaint. Mae ti'n gofalu drosom tra dim yno, ac rwy ti hefyd yn gallu enhachub oddi yno. Ie, bydd gyda ni wrthnos yma eto, wrth i ni fyw ein bywydau, gan ddiolch yn feunyddiol i ti am bob bendith. Ac ofyn yn y cyfan yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.